अहानबदा मरोइबा पाउ कामजोंग डिस्ट्रिक्ट की इंडो म्यांमार बॉर्डर नकना लेरिबा कसुंग विलेज इंडिया की खुलनी हाइबगी खुदम ओइबा चाकथुम अमता फंगहौत्रे ऑयल पंप सिंगदा थाव पीबा लेपखिबदगी पेट्रोल की ममल ब्लैक द लीटर द लुपा चामगा कुंथ्रादगी चामगा यांखै फावै योनारे अमदी लेंगाक हेक सेंबगा वन फैमिली वन जॉब की मखादा इमुंग खुदिंगी सेंथोक लंबी पीरगा इरांगना सेमिट लोन सोकलिबसिंग मेंखतना होनरकनी हाइना लमलाई केंद्र के एमएलए के सिबोमतान हाइग्रे खुरुमजरी ISTV बुमिरेंग ताबिरिबा पुनमकु तराम नोकचरी हौजिपाउ संदोना पिजरी इंडो म्यांमार बॉर्डर पिलर नंबर 19 20 अमदी 21 लेरिबा कामजोंग डिस्ट्रिक्ट की कसुंग विलेज इंडिया की खुलनी हाइबकी खुदम चाउथुंग अमता फंगहौत्रि चत्री खुलेंदगी कसुंग यौबा किलोमीटर तरागमंगारोम सांगबा लंबी PMGSY की मखादा लंबी सेमले हाइरगसु निंगथम थादा गाड़ी पुथबा लंबी ओहौरी नोंजु थाददी खोंगना चटपा फावबा खुदोंग चादबा लंबी ओहौरी ngamkhai ngakliba khullasi miyoibana khundabe aba khullamagi mami tahodri hiramasta pautamama ISTV की टीम ना 2019 दा अखोई आगी येट लमदा उरिबा जिना लाइटिन नोंखाय थांगी बगी नाकन लैबा हुंबा कसौ फुंग हाइबा खुन अदु यौरगा हाइबा लम अदुगी लंबी थोंगी फिबम ngamkhai ga tainabada laiba khul adugi phibam pawdam matam adu hainagi kaigi damakta suklapna satlarga pawdam muribano haibu wafam adu ngasi phawda phuyar kendra gi MLA na phongdok piramgi matung ngasi phawda kasu phongje afawa lambi piba ngamdaba अखोई हुजिक अइना लेपि मफमसिना इंडिया की हाइतार मणिपुर की ngamkhai gi अरोइबा खुन कसुंग हाइबा खुनदुनि मासी खुनसे सोमगी चिंगसिगी नाकन लोमददि बर्मा ओइना हाइनार अदुबु सिदगी चिंगसिदे हेक ओनथबा मखासे इंडिया की लमनी मणिपुर की लमनी सिदा हुजिक अखोइना लाइबा लंबी सिदि PMGSY लंबी नि ठिकादार कॉन्ट्रैक्टर सिंगसु फजनसु सुदे अदुम याना बचतपा अदु याम हाइरमनी इदसु पीरे चटलासु वारी सानरे कंप्लेन सु तौनरे हुजिक फाव आमत आरडी डिपार्टमेंट क्वाइदगी सोनग्रबा मथौ तौद्रबा डिपार्टमेंट ओइना उरेबा अखोइ 250 किलोमीटर च PMGSY की सरुक हेक योबगा चटपा यादे PMGSY नि खंगेबा थोंगने कल्बर्ट साबने मोगी सीमेंट कनो रेशियो फजन सु मेंटेन तौर काउद लोइन ताले गाड़ी चटबति ले मखुन होर ले मेंटेन तौ सेंट्रल की स्पॉन्सर्ड फंड मयाम लाकपदु फंड लाकते है ए हुजिक प भाप तादबले मेंटेन तौदे अमरक सारे मेंटेन तौ PWD हर लेबाक हुजिक चिंग अनौबा लंबी ककप खक्ता इंटरेस्ट ले डिपार्टमेंट की ऑफिसर मयाम सु लंबी अनौ ककप अदुना पैसा खरे लेमे अदु खक्ता तौ अखोई लंबी सी कुइरेदा अखोई मेदा आ कैनो की सनालुई थोंदो इसिंग चौबगी लथोकबगी खुंदगी थोकपा यादबा नहान अक्टोबर नवंबर फर्स्ट वीक दा अखोइना JCB वाइरगको अखोइनि सेमनेबा लंबी सी मखोइ कॉन्ट्रैक्टर सिंगना कैनो लोबा ठिका लोबिसी तबक फजना पाइखदबको अदो अखोइनिसु DC सु हाइग्रे DC निसु मतेंग पांगदि पांगे दोगा मखोइ कॉन्ट्रैक्टर सिंगसु नहान सेमजे हाइन लागरगा तबक दो लोइसनद्रगा हनख्रबको ngamkhai ngak pai imphal le ngamkhai ngak pro ukhul le ngamkhai ngak pro AC da fan gi makha da kano sing du mayam gi makha da sida network su phade sida mai su lakte lambi su yade sida ngamkhai ngak isi moini nungai ba mpham da sorok phabja mpham da mai le pham da pham ma ngamkhai ngak ha chi oidaba ne ba aduna si moina thado la adi manipur hai su kai le honi ukhul ga kamjong ga imphal mayon du ngai manipur du ta de office da assembly da Manipur launa oiroi development si equally distribute togadamni paisa thadaning dabagi karno development puratning dabagi moi khakta chaning bagi alam su lawrasno haibi type ta sida boundary fencing tawge dawre hakti hoji si fencing tawde hona a kamjong da mina border fencing tawge la an Assam rifle phau border phau chatning di Assam rifle sing si India ki border ngamkhai ngak panati moi di Burma ki ngamkhai ngak palak aduna si phajan khantaba darka ore have ji haini ngamkhai paringda leiba khunsing asi nungaitana ikhona akhoi ngamkhai ase sep oina leire haina khanba sunya yaroi border pillar ahum leiriba se sayet aba
border pillar haiduna MLA na yamna phongna haibu wafam asi ngasigi lengakna akhoi ngasigi mihut khudimangna khanaraga thungyar kendragi MLA khatta inthokpun natana lairiba MLA yangkhai mapanna asi miyeng changaga akhoi Manipur gi ngawkhaije masi kaibe ade asomni hanjalibje karamna kanada haraga lawbu yagadagi halju tana haningi ISTV pawgdamukta ajit lahok thawung loina pawdam jariba ningtakam sana jaw mitai kasum bilai ISTV news oil pump thingkibadagi petrol gi mamal black ta liter da chamaga kunthra dagi chamaga yankai fawa yonakre petrol black ti yonba dukan singna मीना योमसिंदुना थाव हानकी हौखिबा निमित खरानी की ममांग दा पेट्रोल पंप दा बोम थमलमदुना अकी अखंग नंगहलंबा यानिंगदबा फुंगदोक्तुना ऑयल पंप सिंग ngasi थाव पीबा लेपखिबनी पेट्रोल पंप दा बोम थमलंबा अकी तुजुंगबा पीबा यानिंगदे पीबा ngamloidaba donation demand tawbiganu punna hingminasi aikhoi entrepreneurs for public service oidiba singbu muthatke khan hotnabiganu government na fixed rate te yonbani MRP dagi hena yonba yadi haina thaduna thetki ngarang amasung nahan oil pump sing total shutdown lai kibadagi hangna khidaba aduna su hena thawgi khudung chadaba si thokpani amaromda kai kol da leiba ibudo pakhangwa filling station gi toilet ta masak khangdaba singna bom thamjilambabu yaningdaba phongdoktuna Manipur gi tambaki mafam singda hangliba oil pump sing thonglondana yaningdaba phongdokre oil pump mapu amaga paumi kharaga unaba amada phongdorakpagi matungina kanana kari gi damak bom adu thamlamlibano haiba khangba ngamdri pump khudingmakta puba thangba ngamloidaba demand sing lakle masina maram oiraga oil pump hangjariba singda chauna awaba mayokna hale oil pump chalairiba sing lengakna piba apikpa margin price amada lepa mamalda oil pump tawbani atai pochai yoliba gumna hengat ningba mamal hengat pe yadaba mani Manipur da chahi ahum suzalaklaba irangasna su thaw yonbagi changasi chada yankhai hena hanthakhrabani matam gi oina CSO sing lebaki thabak tawriba singna lebaki damak mateng pangbina ba hairakpada mateng pangduna su lakli adubu akaknaba paisa masing panduna pigadabani haiduna akanba demand lakpasidi oil pump singda hangbada achoba awabu oiragani maramaduna ngasigi protest asi tawbani makhatana akanba demand natraga pressure pirakpa leptrabadi oil pump sing matam pumbagi hangdabagi firep lorakpa yai haina phongdoraki Irang thokra matungda dogemate koi volume su hana leiramba volume dudagi 50% hena sales se handagrabneba Manipur da leiriba CSO ero amo ero kaimba ID matang gi oina dum happa ngamba donation na dum happy ona lai do koina dum angamba dum hapsei aduga hozik maru oina fix oiba sidagi hena si hakadabni haba sumda demand kanna laksan bazidati akoina sida run tawrokpa matamdasu awaba masa ama oirapa aduiduna akoina mayamsi noma khaktang de akoi day 13 se protest tawminasi ana akoi pam mayamsi punjalaga day 13 se akoina protest tawjabne karigumba akoina akoi da governor da akoi pam da thingnariba mayamjingjigi oiba akoi memorandum am dipisangre day 10 da ado hoji phawpa akoi amutang appointment amutang pibiyo akoi mayam tawra akoi gi wariba akoi gi thingnariba mayamsingsu amutang haijegen adubu masigi sapsaba hoji phawpa kawrokpa khulakpadi leitriba aduga akoina appeal tawningi sina mayam public tazu kaino tawbasitazu mayamse wadi loi akoisu wayanadi akoisu suffer tawi mayamsu sigi thong thingbasina wabadudi akoisu khange adubu akoigi da leiriba demand tawriba kholiba mayamse sigise ka hena cancel apoi tarti day 13 gi hairambase sigise makha taba da koi hena cancel laga pura koi shutdown tawbugi wawba koi adugi khongjang changjalapaju yae namasim ka ai thamjani अथुबदा लेंगाक सेमलगनी लेंगाक हेक सेमबगा वन फैमिली वन जॉब की मखादा इमुंग खुदिंगी सेंथोक लंबी पीरगा लान मरम ओरगा समिट लोन सोकलिबसे मेंखनबो होनरकनी हाइना लमलाई केंद्रगे एमएलए के सिबोम चाना फोंदोखरे वाफमसी अपुन बनिंग सिंह मरुपना सेंदना नुंगोय अवांग लेकाई कम्युनिटी हॉल दा पांगथोकिबा अहल ओइरबा सिंह अमदी लुखराबी सिंह दा अनिरक सुबो ओइना खुदोल पीबगी थौरंगा मरी लेनना फोंदोखिबनी थरमतुदा अपुन बनिंग सिंह मरुप की प्रेसिडेंट सनासम इपोतोंबा नुंगोय अवांग लेकाई विलेज डेवलपमेंट कमिटी की सेक्रेटरी केस इनाउचा वुमेन डेवलपमेंट एसोसिएशन की प्रेसिडेंट वाई विला सेक्रेटरी एस मिकोइबिना चिंगबसु सरुक याखी थरमदुदा अहल ओइरबा नुपा नुपी अमदी लुखराबी निफुगा मरीदा खुदोल पीखी थौरंगा मरी लेनना एमएलए के सिबोम चान मखाता की बदा हौजिक लेरिबा इरांग असि तंगदु लैताबा पुरकनबा सेंटर न कन होटनदुना लाकपनी डिसेंबर की तरागा मरीदा बीजेपी एमएलए पुमनमक दिल्ली दा कौरकलिबसे लेंगाक सेमनबा वा खनबगी सोइदना ओइगनी थेंगलबदा मथंग चही की फेब्रुआरी की तरागा हुमदोई की ममांगदा लेंगाक सोइदना सेमलगनी लेंगा असि हेक सेमबगा
hana lengak leading at a paikat number torang toramba 1 family 1 job scheme paikatuna yumthongi oina senthok lambi oibiaba senfam khangtok minagani ngasi ahal singda angamba khudol piriba si ahal singbu kai khumnabu utpani mama ampa singna macha singbu mi oinaba semnobu matungda ahal oiraklaba mama ampa singbu ole chomda thambagi fatraba chatnabi malakliba si asiguma thoram toina sillabadi manghan bangamgani haiki Delhi da hayang silao anu batang tara mari da meeting mo to ni ai ni ga government na kawre ai na thaja bada miyam na thanba mi hu se mo government do halakari na khali mujik shoi ba sebilong sing phagana ba kari lo khasige ke do sige hai ba khana basi ki manunga kunu mamad thabo ama pi ba hai bi scheme ma ya oi sarkar ki department ki thabo to ban bagi wana lai ni be una makse senthok kami am sembi bai dari hinne na kunu na hai da sin dam jing do yenga kana koina madugi achangba pesa do sarkar na pi madu manunga sa mai manunga kunthana singoi da aru ba tai ne lo gi da aru ba scheme na jimba mayama khana rambalai Manipur State Legal Services Authority MSLSA amadi High Court Legal Services Committee amasung District Legal Services Authorities kapuna khusamnaduna chahi mada marirak pangthoklaba handak chahi inglisingani kunga mangagi National Lok Adalat loishinbagi thoram Lamphel Part Court Complex pangthokre thoramasi Manipur gi district khudingmakta pangthoknaki Imphal East amadi Imphal West ki oinasu Lamphel Court Complex pangthokiba thoramaduna Justice M Sundar Chief Justice High Court of Manipur madi Patron in Chief MSLSA na luchingduna yingsinki tharamadda High Court of Manipur ki Justice A Guneshwar Sharma amadi Manipur State Legal Services Authority ki member secretary Alek Muivasu sarukyaki Chief Justice na luchingba team maduna ngasi bench ahumda chathariba Lok Adalat ki fivam su yingsinki tharonga mari lainana Justice M Sundar Chief Justice High Court of Manipur amadi Patron in Chief MSLSA na pangthokliba Lok Adalat asi mari rak shuba Lok Adalat ni masi Manipur ki Judicial District mapan da pangthokpani Lok Adalat asigi manungda cases kya loishinduna party animakna yanagadaba mongda wayel pibani Lok Adalat asi yamna niyom chumna transparency leina Manipur State Legal Services team gi pangthok lamba ubasi peningai oi Lok Adalat asina panduna leiramba madi yanadaduna leiramba case ayamba loishinbada chawnu mating oiragani haibagi thajaba lei haiki have ensured that as regards banks, financial institutions, officers who have the mandate to settle here and now are present so that there is no further delay. And the present Lok Adalat, I think, is proceeding in a very brisk pace and the team is doing its best. By the end of the day, we are hopeful that we should be able to settle more number of cases and also cases of higher value compared to last year. UPSC exam gi question paper da maitei me yauhannaba gi tamag mari leinaba singda takshinaba mahiroi singda MP sana jawba da haijakre Union Public Services Commission UPSC na loba civil services examination da mitei meyek na iba yahalliba sigumna exam asimaki question paper so mitei meyek ohennaba mari leinaba singda pukhatuna takshinbinaba Manipur Optional aspirants Manipurna Rajya Sabha ki MP Ningthau Sana Jawbalai Sembada MP ki Delhi official residents da unaduna memorandum pikre Manipuri Optional aspirants Manipurna pishin kiba memorandum aduda pallibadi UPSC na loba civil services examination da Indian Constitution ki nipan suba schedule da challaba tongan ba regional language sing yauna masing yamlaba optional subjects sing da thabagi ayaba piri adumaku Manipuri singi oinadi mitei mek asi ing soklising amaga chamapan marfudrani thoida 8 schedule da chankrabasu UPSC na loba civil services examination da Manipuri literature optional paper ki question sing Bengali script oiri hauzi candidate singi fangfam thokpa hak fanghandabada natana Manipuri literature gi cultural amadi identity da sokhanduna candidate singi marakta khetnaba meeting yingdabagi thawong chathaduna candidate singbu tangai fadana Bengali script padaba yadabagi fivam da lehli hauzik lairiba issue asiki matang da MP Ningthau Sana Jawbana Rajya Sabha yauna Minister of Education amasung Department of Personnel and Training DOPT da pukatuna takshinbio civil services main examination ki question paper amadi answer animakta maitei mek yahonabagi damak recommend tobinaba loinana scholar sing academician amasung cultural
organization-sing unaduna tanabiduna hiramasigi matangda ayet pe yaudana implement tawhanaba thabak paikhatpiu memorandum bisin balaki basing aduda MP ningthau sanajaubana UPSC na loba main exam gi answer paper maitei mek na iba yahaliba sigumna exam asigi question paper su maitei mek ohenaba mari leinaba singda makhata na takshingani habagi chap chaba thajaba pikhi ningsing bayabadi haukiba kumja lisingani kunga humdoi gi February gi nipanda phamkiba parliament session da Rajya Sabha gi MP ningthau sanajaubana UPSC na loba main exam da maitei mek na thaba yahanbinaba mari leinaba singda takshinba laikhrabani Critical interdisciplinarity and intersection of culture, language, literature and society ki matangda numinini chathagadaba international seminar ngasidagi Manipur University ki court hall da hokdokre Department of English and Cultural Studies Manipur University na seminar hokdokpaki thoramadda former MP Dr. Rajkumar Ranjan School of Humanities, Manipur University ki Dean Professor N. Pramodini, English and Foreign Languages University Regional Campus Shillong ki Director Professor Mausmi Goha Banerjee amadi Department of English and Cultural Studies, Manipur University ki Head Professor Irom Gambir su Sarukyaki. Department of English and Cultural Studies, Manipur University ki Head Professor Irom Gambir National Education Policy 2020 da History, Political Science, Sociology na chingba subject yaudrabadi English Literature khaktana research tawbada mapung fade policy ma implement tawduna anoba syllabus semakpada critical thinking asi tangai fade mapung faba education system ama purakna bohan abada discipline haiba sisu tangai fade haiki Marfuga Taruk Suba Nupi Lal Ning Singh Tharom the India ki President na saruk yaduna Ima Singh mafam da kok nonduna hailei katkiba nungaiba amadi chawthokchaba fawi haina Siva Sena Manipur State Unit ki President su oiriba Manipur Democratic Alliance ki Chairman M Tombi na phongtokre Bahuparada leiba party si ki office ta pawmi singa unabadu da mahakna makhatana ngarangi Nupi Lal ki thoram da saruk yaba lakiba India ki President ki mafam da su Manipur ki housing oiriba fiba masigi matangda Chief Secretary madi Home Commissioner ki khuthangda memorandum amasu pishin kre memorandum adu da maru oina chahi asi loidringai da IDP sing masa ki mayom da security ngak senduna leiba yana ba sinbiu National Highway da maitei community chat pa yadana leidi basi yingsin bibaga loinana chat pa yadringai cherek asda chat ta ba yadabana air fare da paisa hena tingduna chat ibasi yingsin bina bataksin kre amadi mathang chahi gi February ki taraga ni thoida loigadaba thengkhang anirak sangdoklaga leidi ba PRC loishin biduna anoba lenga ama lehenna ba Manipur Democratic Alliance ki political party mapanna memorandum adu pisinkhibani President Pisin Kiba Memorandum as the Yauri Warol Sing a Siga Chapmanaba Memorandum su Prime Minister Amadi Home Minister the Pishinaba Mahak Haying, Delhi Gidama Kong Salagani, Anobalenga Amagi, Matang the Landamasiki BJP MLA Sing Delhi da Kaurakli Handakti Sweden Mai Park Lagani Hibaki Tazabale, Manipur the PR Laki Basi Matamaduki, Fibam Yanglaga Tamkibani, Community Anigi Marak the Lenamba Irangasi Lushinaba Tamkiba, PR Ni Haina, Lowayai Hainaso, Fongtoki. Anirak Suba President Room की extension से मथक की February 12 ता सही अमग थानी भाग दबने खुशी भाग दा गवर्नमेंट नमक सेम्बगी अदुग मगी पोची लेखाई ता दबा सिगी मतंग दा अकोई honorable भारत की president दा नरंग अकोई Manipur Democratic Alliance की तोगान political party मापन दा memorandum पिशन ग्रे Government gi employee oiriba ikhoina thamoi sengna thabak tawbaga loinana amana amagi mateng pangna punna chawkhat minana ba hon arabadi kanana sunam thabangam loi loinana mapangal kan ba chawkhat pa Manipur ma soidana oiba ngamgani haina CAF and PD Government of Manipur ki Secretary oiriba N Kheda Burton haikre wafamasi CAF and PD Department asi Association na chahi yankai surakpaga loinana Department as da hana thabak tawrom laba madi hawjikna retired oiriba madi retired oiragada wa employees singi annual get together come farewell program the haikibani employee union CAF and PD Manipur na sinduna directorate of CAF and PD godown complex apangthoki batharamada director CAF and PD K Bono and Momon president contractor association CAF and PD Manipur madi K Dhananjoy president employee union CAF and PD Manipur K Dhananjoy su sarkyaki retired chat khraba madi nauna retired chat kadaba employees sing yauna hana union gi thau puramba sing da union gi maiketi ki khudol pot biduna pangthoki batharamada
KFNPD ki secretary oiriba N Kheda Burton makhatana government ki employee ma oina isa isana leiriba department adu awang ba thak ta pukana ba hona ba loinena Manipur government ki makhada leiriba department khuding maki employee khuding makna salary khakta ki natana isa gi department adu bu isa gi ni khalabadi aikhoi ki lamdam asi soidana chakhat palamdam ma oiba ngamgani amadi chakhat na ba hona ba aikhoi punna amana amagi mateng pangna duna mangjil thaba Manipur ma oina ba hona minasi haina makhata ki 47 departments na masa masa gi matau fazana torpo matamda state chakhat kani kanam ta thingma ngamoi akhoi isa isa gi ni khallaga na thairaga yumgi thabak tuna maru oi office ki thabak na maru oi de khalakpa matamda khoi mut kani khoi samas sincerity commitment towards our work masi akhoi family thaibedo atum number 1 in logo dang akhoi punsi da sidagi nai thudon hainga leite mayam retire to bikraba ahal ikun dei yam senior oi ba kalik wina asi tengbi regleba mayam koina punsi sangna nuaina lebi bo ko thabak tori ba khoi khudimak commitment leina thabak to minasi ano basang leiba mayam kan honabiu thabak hangna bo honabiu KFNPD ki director K Bono na department asida punna leminaram bai khoi khurimak nongmadi soidana retire tawgada bangaktani thabak tagi pothadringai matam asida aikhoi khurimak isa isa gi thabak nei khanduna punna thabak tawminasi loinana chahi khuding gi asigumba thoramasi union na sinbada airapan awana tadaba oirasanu haina makhata ki department adu thadoga satpa isidi nungodi dum laktor ba ngakani jana tawsi government survey namu ri tawsing ni thi jana tawse ba sigi message sing asi koi phanaba matam chana ithau tawnaba ningthi jana ithau tawnaba si ningthi jana hona si aduga koi kuding ma si koi gi public ki money dagi taxes to dagi khomgalak pa paisa duna koi me am si thagi pension phangandana ingna nungaina koi family chalairi ni ko haibagi wakala si thambiraga Community Health Center Moirang Matik Chaba Health Center mo hinduna Health Center magi chap chaba facility pihan bahibasi mahaki wasak ni haina Moirang AC ki MLA Thongam Santi na phongdokre nominee gi khongcheta Imphal da thunglakiba India gi President Draupadi Murmu na ngarang serasi gi anoba project kya sangaram bada yaukiba Community Health Center Moirang gi block Public Health Unit ngasi haunabi matungina miyam da khusinabagi thoram amada saruk yakibada MLA na wafam asi phongdokibani District Health Society madi CAC Moirang anina sinduna pangthokiba tharamadda CMO Bishnupur Dr. L Rai Chandra MO in charge CAC Moirang Dr. A Sorojini Devi na tharama pusingwena saryaki MLA Thongam Santi na mahakna Moirang AC gi MLA oina hek karakpadagi AC asida health sector fagalhan bahibasi mahaki manglani hana rural hospital orambadagi CAC oina leirakiba health centers da mahakna lakpa matamda awara patana pik thalaga leiramki adubu ngasidi center asi hana dagi khara safare haiba yare doctor gi award pasing kharadi menkhatpa ngamle x-ray machine yaramdaba function tahalle adubu ultrasound gi award pasi sunumi tarani gi manungda soidana lehelagani haiki hospital gi leiriba building asi matam kuiraba oibana khudong chadaba kya mayok nariba sisu hojik nauna sagaliba hospital gi building sing asi mahaki handaki term manung asida loshinduna sangana bahonagani mahaki wenadi hospital asigi building amadi structure sing fahanna bahonagani adubu doctor matik chana lehenba sagaliba quarter sing asida doctor ningthina lehenduna miyam the health facility matik chana pinaba honabana CMO amadi MO in charge ki thaudang oibiu haiki Sarugyakiba MO in charge Dr. A Sorojini na hospital asi matam kuiraba oibana matik chaba room laitabana staff singna awaba kya mayok narambadu ngasi kusinabiriba block asna chawna mating oiragani haiki All Manipur Entrepreneurs Association asinduna Amiyagi Nifugani Thui Suba Foundation Day ki thoram Likla Campus Food Park Nilakuti Imphal East pangthokre tharamadda Amiyagi President Thangjam Joy Kumar Manipur University ki Professor C.S. Ibohol Maitei amasung Manipur University ki Dr. Bisanjit Loitongwamna maruiba President Member Singwaina Sarugyaki bagalina Entrepreneur Kyasu Sarugyaki tharamaddu ki manung chana All Manipur Entrepreneur Association ki laikidraba member sing ki mafamda minute ama tumina leptuna amasung hailai katuna kai khumnabu utki amasung Ami
amiyagi founder members singi mafam da achamba kudol tamduna kai khumna putki makhadana thoromadugi manungchena GK printers uripokna sponsor tawba amiyagi wall calendar fonki tharamaduda entrepreneur led economic model of Manipur and Northeast India haibi hiramda Dr. Bisanjit Loitongbamna amasung impact of present crisis on MSME in Manipur and its remedies haibi hiramda wangangki Tharamaduga Mari Lenana Amiyagi President Thangjam Joy Kumarna Manipur entrepreneurs singna kudongchada bakya thengnari ban blockade sindhalepa asina chingba kya si kudongchada bakya mayokna hali lamdamasigi entrepreneur kya leri basi pukning thogatpiba mathautai phongtokhi Mayang Imphal Assembly Constituency ki MLA Kongkham Robindro ki meeting makhada BJP Mayang Imphal Mandalna North AOC da labor Ras Medicity Hospital ga khusamnaraga Ras Health Card ki sabaki program ma Mayang Imphal Thana Awang Lekai da labor Khuman Multipurpose Hall da pangthokre Card sabaki tharamadura Ras Medicity ki Managing Director Hawijam Razen Social Worker Kongkham Manglem BJP Mayang Imphal Mandal ki President Irom Ravi Ras Medicity ki Executive Director Dr. Vijay Ras Hawijam Ras Medicity Dr. Singh amadi Kendra Sigi Tongan Mafam Diki Lakpa Miyoi Kyasu Saryaki. Hairiba health card asna hospital asta lying wamatam the pig the Buktung Chadaba Singh Kudung Chaba Singdi, lying wamatam the Apunba Tari percent from Madugi, Chada Kungamanga Taba, OPD Masung Diagnostic Service ta Chada Kungamanga Taba Madi, Pharmacy Hidak Langthak Labor Matamda, Chada Tarakamanga Tabagi Kudung Chaba Piri. Skimasigi Oina family member Taruk Faba Kudung Chabasi Lobayai. Mayang Imphal ACG Oina Kudong Chabasi Lominasi Haina Tharamadada Irom Ravina Fungdoki. Nupilal Numit Kamari Lenana Hawker Gobaki Mingda Ahal Oiraba Singda Pension Yentokre. Hawker Oiramba Pishum Oinam Lekai Digi Lake Raba Koshnam Goba Maite Giming the Piba Pension Tasiki Oina Nupilal Ning Sing Thoronga Mari Lenana Pisum Oinam Lekai Digi Ahal Singda Mayum da Lake Rabaki Machanupa Koshnam Tokyo Nachatuna Kusinakre. Pension gi senfam kusna baduga mari lenana koshnam Tokyo na haikibada mahak masagi thagi fangfam thokpa senfam adudagi leikidraba apokpa gi mingda ahal oiraba singda ngamjaba senfam khara pizaraga lakpasi Manipur gi puwari ga saguna duna leiraba nupi lal numit ka mari lenana thasi gi oina senfam asi ahal singda pizabani haiki Ketrilekai Women Development Association amadi Social Educational and Cultural Development Organization Segdo anina kusamnaduna Thawbal Ketrilekai Segdo Lampaki Meira Sanglenda Marfuga Taruk Suba Nupi Lal Ning Shing Numit Yamna Chamna Lana Duda Thawai na Pontapi Kiba Thauna Leirabi Ima Singi Mafamda Haikaleka Tamjaduna Ikai Khunawatki Tharamasa Lingbirakkiba Khwaidigi Ahal Oirabi Ima Singda Chamakudul Tamjaduna Ikai Khunawatki Loinana Organizer Ki Maikaidigi Tharamasada Sarugyakiba Kuding busu kudol macha mamam tamduna thoramasi mapung fana luishinki. Dr. R.K. Nayan Sanana Iba Lon Thok Tabaki Lon Haina Mington Basairing Lairik Ama Amadi Dr. K.V. Ingarembana Iba Laire Nungdagi Langon Langdai Haina Mingtonba feature articles volume 2 ngasi hangnabi matungina phongkre Writers Platform Manipur Amati JD Memorial Foundation Sindana Manipur Press Club ki Thangjing Holder Pangthokiba Lairik Phongbugi Tharamadуда Writers Platform Manipur ki Chief Patron Dr. R.K. Nayansana Platform Asima ki President Yumnam Kumar Patron Vice President Haubom Chitra Mahila Kavya Manski President Dr. K. Sai Suvadani Amadi Writers Platform Manipur ki Advisor Dr. Sarat Chandra Longjambana Athoiba Mithunglen Oina Sarukyaki. Tharamaduga Mari Lenana Laire Nungdagi Langon Langdai Haina Mingthon Balariga Siki Aiba Dr. K.V. Ingarembana Phongdokibada Manipurda Phong Batongan Tongan Pauchi Sing the Kalam List Singna Iduna Phong Liba Article Sing Larik Oina Phongduna Thamlabadi Manki Gadaba Script Sing the Gikan Bangamgani Loinana Mahak Masamak Lamdamasida Phong Liba Tongan Tongan Pauchi Sing the Jahikun Gamangarom Kalam List Oina Tabak Taraktuna Laki Masenatana All Manipur Columnist Union gi Founder General Secretary mo oina su thabak tawtuna laki amadi ngasi phong liba larik asina mahak masagi oina di ani suba volume ni lari asigi manungda lamda mase thokliba issues sing amadi art and culture da yumfam oiduna phong balarik amasuni haina su phongtoki Work order thoktuna English singani kunga mathoi gi Mars thada thabak horamlaba improvement of IVR from
Torbung Primary School to Kumbi Saiton Road Hairiba kilometer amarom sangba Kumbi Kendragi Fagakchau Ikai Gram Panchayat ki manung chena leiba irang asna maram oiraga lanjenarubadagi resettle taunaba horaklaba Fagakchau Ikai mamang lekai amadi Torbung fauna haliba lambi asi lakliba December gi tang 10 faubagi manungda semba hodrabadi miyamgi khongjang changchinaba sem sare haina Torbung United Club ki executive member Thangjam Ramesh na phongdorakli oirakliba lambi asi gi fibam Paumi Kangbu amaga chatuna club ki members Singapore ne yengshin bagi khongchata Ramesh na makhata na hai lambi asi irang mamang da matik ama koila tharam laga quality yaudana thabak tobu yaroi haiduna lekai miyam na thabak asibu pairiba contractor da hairubadagi thabak leptuna ngasi fawba lerakibani haiki mahakna makhata raduna lambi asi loishilamdana sel kaithok laga tokraga haibagi chingnaba fawba lerakle Maram aduna department na hariba thaba si yengsinduna thariba matama si fawbagi manungda black topping tawba hawan gadabani karigumba thamliba wafam thabak oina onthoktrabadi miyam ga loinena khongjang changsinaba sem sare haina mari leinaba singi pungning chingsinki Laiba date 20 fawbugi manungda koi haubidragadi aingi mating lawjaraga prajana masigi thaba sida koi khongjang changsanba amadi koi thaba si paikhannabi damakta koi department da appeal tawjari December fawbuda koi gi Torbung sabal mamang jaga si government gi resettle program da yawraba resettle oina tawraga leirga do mafam su oibanina hariba lambi asi adugi matik praja gi satok sachinda khudong chadaba koi yam mayok nare duna lambi asi semasu adugi matik darkar ore masi sanction tawbusu loirba thaba si athubu matamda paikhat pinaba haiduna department amadi contractor gi puning Oza Sana Jauba Memorial Trust OSMT na sindana Oza Naurem Sana Jauba laikidaba chahi taraga taruk shurukpagi komon thoram lairik ingbam laikai dalaiba Oza Sana Jauba Memorial Complex pangthokre tharamadura former Vice Chancellor Danamanjuri University madi Oza Sana Jauba Memorial Trust OSMT ki President Professor Nomaitem Rasmohan Poirei Leimarol Merapaibi Apunba Manipur ki President Soraisham Memcha Professor retired and former head Department of Biochemistry RIMS Dr. Arambam Giridhari na chingbana president member oina sargaki Tharonga mari lenana OSMT ki managing trustee S Buvona yamna lairana haurakpa oza en sana jawba tungda thorakadaba uba amadi lamdam asida thokliba thodok kya gi achumba masak ningthijana thamkiba ozani ngasi mak Manipur da thokliba lanasi thorakpa yabagi oithokpa lei haina ozana iraga thamlamlabani ozana tawramba thabak singbu ngasi gi mirol na kaufam thokte haina khanbadagi thoramasi sinbani haiki yamna ningthina wakhan khandhara kanda akoi Manipuri haukibaga lairibaga lakadoribase masida involve tawbase ozana yamna kanna invite tawbirami maramaduna Oza Sana Jauba Memorial Trust ki maikidagi su ngasi lairiba thodok ase pungphana streamline tawbigi haragadi Manipuri lairiba academicians sing intellectuals sing aduga elite sing haibatare mayamgi damakta sai eminent persons group EPG gi yamna phajaba platform yamna group mayamna yanaba group amakap akoi thopiraknaba ngasi bipunaina horaga lairigase amtang thopiraknaga hongla asum chumda bias laitena malimgi laibasana kanglon aduga lairiba nation gi sana kanglon iramdonggi customary law ek thuruk mayamgi oiba mayam singse asi tanabirakan chumna ang puthabinaba Manipur gi intellectuals elite eminent person singse amtang thopiraknaba ina baton tawjeri Manipur lenga ki Home Department da mathau tawriba handakta MPS fangduna DSP da promotion kakraba mutum maipak singbo Veteran Sports Association BSA Thobal hauka kiam sifai ne ngasi taramna okpagaloinana friendly football match sama hauka mamang lampakta sanakre mutum maipak Thobal kiam sifai Babu Bazar dagi leikidraba M Baiga Singhi machanupani ngasi mahakpu okpagi tharamadura Thobal Municipal Council Ward number 12 thoigi councillor Kunjamayum Thambal Singna athoiba mithunglen Thobal College ki Physics Department ki retired head of department associate professor Dr. Thongam Komol Singna thromapu amadi TMC Ward number 13 ki councillor Mutum Ibopi Singna akhanaba mithunglen singwaina sarkyaki taramna okpagi tharamaduri manungchena VSA ki team anina friendly football match samasu sanaki District Legal Services Authority Bishnupurna State Legal Services Authority madi National Legal Services Authority ki mineng makhada National Lok Adalat ngasi court complex Bishnupur da pangthokre ayuk pung 10 dagi bench amada pangthokpa hokiba National Lok Adalat aduda District and Session Judge Samom Bizen Singh na chairman Advocate T Sudhir Maite madi Advocate Srimati M Urmila Devi na member oiduna pangthokiba punna case kun gumdoi lechinduna Apun basen fam lupa lakun ganitoi lising marfudra taruk
Chaunga Supna Mapan recover Tobangam Ki Hari. District Millennial Farmer Award 2025 Amadi Farmer Icon Award 2025 Fanglakrabi Salai Cha Mayingbam Ranjita Devi Okpagi Thoram Salaikan Belup na Sindana Sangai Pro the Labor Lubasiki Office the Pangtokre. Tharamadra Salaikan Belup ki Chairman Laichon Bam Gopal Amadi, Vice Chairman Laisangthem Inauchana Sarukyaki. Thorangamari Lenana Awardee Salaicha Ranjitana Ki Home Manadagi Mataukaramna Lang Sungdoktuna Fi Sagani Habaki Technology KVK Dagi Tamlaki Hariba Technology Si Fangjaraba Supun Sigi Awanungai Kya Tengnarako Matamda Salaikan Baluki Tomi Singna morally support of Virakpa Haningai Latana Nungai Haiki Bagalina Mahaki Punsida Hena Mai Pako Mishak Amo Oiduna Manipur Summit Loan Fagalhan Bada Achoba Todang Lobangambo Haiki. Nama happy raga in a sea Bauki Lepsa platform there. Bauki levels, Eddie Ibu Bazida, Moin Pangzira, I want the happy Rakiba, I want the Mating Mayamduna, ICD levels about the Lepongam Zarafane, Hazen. Manipur Police Ngarang Churachanpur PSK Manung Chenba Kuka Dam area dagi Kusukulaikia Fagatli Hari. Kulai Singh Adudi Local Med 303 Rifle Ama Pistol Magazine Ahum 51mm Mortar Smoke Bomb Ama Stun Grenade Ama Baofeng Wireless Set Ani Helmet Ani Improvised Explosive Mari Nongi Maru Taragani Toy Pampi Improvised Mortar Amani Hari. KCP PWZ MC Unification Kunagi Chatna Lon Chatki Mayokta Yang Haidaba Uhaidaba video Semlaga social media da Thakal E Haibaki Maral Siraduna Maduda Chena Bani Habanu Panupidu Numit Mangani Manung the Lalholo Basiga Wakal Taminaga Bani Hari Lupna Tinkraba Lalholo Basigi PRO Chinkangan Bagi Chevalamana Lamdamasigi Nupi Kunaibo Awang Batak the Tamdana Ikai Kumnabagalina Nupi Oibigi Ikai Kunabangakton Hingnabagi Hotnaring Chera Sakanagum Bakarana Nupi Nupa Oibagi Licha Hazat Kayabu Mang Tokna Bahotnariba Sita Singna like Baktibani Lamdamasigi Ina Kulaba culture Chachayutak Fizet Chakcha Madi Lamcha Hazat Buhena Awang Batak the Pukatna Bahotnaringaida Kunaya Sibu Karisulate Kalaga Miramgi Oktaba Oktabi Kyagi Matau Tamdana Kangli Park Asta Sumadu Kilichat Minaramba Takelambam Torres Chahikun Ganitoy Apopagi Ming Rovindro Amasung Gotimeo Priyanka Chahikun Gamanga Apopagi Ming G Priyo Numit Mangani Gi Manung Dalal Holob Asiga Wakal Taminaga Bani Hari Karigumba Wafamasa Tawaidrabadi Mapunsida Ningsing Dana Lehorogadaba Ahak Pachirak Bigani Hari Hosipaugi Martana Tema Bremtang Dominasi Sangai tutorial Kwakatil ki class 10 ki revision course lakliba December taramanga dagi class hauseragani class 9 amasung 10 ki foundation course kina lakliba January manga dagi class hauseragani akupa marol ki damak sangai tutorial natraga sangai hostel Kwakatil ningthem kolda lakpiduna akupa marol tanabiu Free varicose veins consultation camp lakliba December ki tarik tara nipan dagi kun phawba ayuki pung tara dagi nungthil ki pung ama phawba free varicose veins camp pangthok chagadauri surgery tawdana amadi ahing lektana endovenous laser treatment EVLT tawba oibana nabagi chang hantali loinana dakpham sulehende adomna khongda singli chakthopagi layong asi leibiragadi khudong chaba silobi hongna pagi damak Caesar Hospitals Langkol natraga pizariba contact number asida paw phawirak number ganganjari Honglakliba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari aduna hidak langthak kayama chadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khong hamba nungairaktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthokke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Tada Gibe makigano Azab thammo sigi yulise next Pm-Istv na checksin na laksilaga thamgo banine Tadarang se Juhar habaga amta kidarbo Asumna mayamna na machalbo ngapshan lugum masigi yumasibu asoyangan kokadabagi next Pm-Istv na ngapseli next Pm-Istv Juhar habadi ngakokna na basembani German technology sina bana concrete ka tokna tinaba matamda kapamul amuk pihena angle adli next Pm-Istv strength is in the quick Matamgi nungsit nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnau mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup Breaking matungda mayambam khana taram nokchari makhataba pa officeri
Social Audit Gram Sava Lairen Kabi Kadangban GP gi mifam December ki mapan de ki December ki tarak am do ifoba Lairen Kabi Kadangban Gram Panchayat Imphal West 1 City Block Haurang Saval Imphal West Manipur Social Audit Agency meeting makhada Social Audit ki thoram pangthokre thoramada Gram Sabasda MGNREGS 2023-24 PMAYG 2022-23 amadi 2023-24 ki makhada sukiba thabak-sing ingsinbaga loinana Gram Sabha sida puthoktuna kupna Gram Sabha members singa loinana khanane naki thoramada Manipur Social Audit Agency ki auditor Yozna Lama Ombudsman Lakshman Yumnam Video Imphal West 1 Lukram Herozit DPC Imphal West Kaisham Jadumani Madi Madi Lenaba Video Imphal West 1 ki staff SO Panchayat Secretary GRS Punna Sarukamina Duna Hiram Kyada Khanane Naki CI College Bisnupurna Pradhan Mantri Uchatar Siksha Aviyan PM Usagi Senthang Makhada Nimit Humni Chupna Sathakadaba Mushroom Cultivation ki Vocational Training Kam Awareness Ama Ngasidagi College Asigi Seminar Hold Hokre Bisnupur District Yauna Tongan Ba College ki Mahiroi Chama Romna Sarugyaba Training Kam Awareness Asigi Nungyo Ibawarolda PM Usa CI College Bisnupur ki Nodal Officer Dr. Kundongbam Ingochana Skimasi Ing Lisingani Kunga Humdoida India Government launched Saudna College Amadi University da Tamba Mahiroi Sing the Kanaba Piba Higher Education campaign amani scheme asiga manaba ing lisingani taraga humdoida rusa launch tawduna college asigi oinasu ka manga sahore masida naha singbu vocational program kya paikhatuna masabu masana thabak pijanaba scheme kya yauri hairiba scheme singa dudi fish fermentation bamboo fermentation technology candle and incense stick preparation doll making tailoring food processing of fruit and vegetables, vermicomposing amadi ngasi pangthokliba mushroom cultivation asini. Maramasna hairiba lemhauriba program sing asi silakpada sarukyaduna experts sing dagi kanabal hose haiki. Ngasigi mirolna kaukthok hotna raba ekhoi yek salai tare ki visual asibu ngak na thamna bu hotna bada haibasi Sambanlai Sekpil School Kumbi ki Achetpa Thazabani Haina School asigi founder su oiriba Guinness World Record holder Moirangthem Okena Fungtokre Wafamasi ngasi Sambanlai Sekpil School SSS Kumbi ki oina December amadagi hokiba school asigi annual final exam numitagi loiba fawba school asigi mahiroi nupa nupi singna inat ki oiba yek salai singi masamasagi oiba fijol sing setuna lakiba mahiroi pumnamakpu school ki maikai degi kaikhonabu utpagi thoram da fungtokhibani thoramada SSS ki advisor retired vice principal KSS Gyani Bhusan school asigi principal retired higher secondary lecturer and Ebuhol amadi I pawgi lamda thabak tawriba mioi sing su sarpyaki thoramaduga mari lenana okena makhatana school asigi mahiroi singna watching gi ulen marak asin nat ki visual setuna aikhoi gi mangki gadaraba chetnabi asibu ngakna bhotnabi basi asuki matik mahiroi singbu thagachari makhatana class 10 gi board ki exam sing da sunat ki chetnabi masagi yek salai gi visual sing setuna metric exam thaba yahan binabasu mari lenaba department sing gi pungning chingshinjari haiki Tripura gi tongan ba district ahum da handak chahi gi Marfuga Taruk Suba Nupilal Nupi Pangtokre. Kawai District ki Gauranagar da Labor Nupilal Mitam da Haikat Lekat Tamkibagalwin na Thoramda Chief Case Winner Ranjit Devarma MLA Su Sarkyaki. Convener Case Birolana Chair Lauraga Thoramadu Numina Sigi Madam the NIT ki Assistant Professor Anurada Nongmai Temna Nupilal ki Matanga Fungtoki. Numina Siga Marilena Sat Samprode Kirtan Amasu Pangtoki. Argatala Press Club the Nupilal Day Observation Sindana. Numinasi Pangtokpagalina Nomagi Oiba Nupi Convention Amasu Pangtoki. Taramadana Infal the Women Social Reformation and Development President Tokchom Ramanina Chief Case Wiki. Cultural Activist Ketrumim Madabina Thoromapu Oiraga Social Activist Kanchan Sinha Academy Awardee Sorokhaibam Gambinina Chingbana Sarkyaki. Nupigi Loop Tripura Manipuri Women Council Koba Loop Amasu Simki. Kamal Gattasu Takhel Tang Thangta Academy amasung Malem Ima Kanbalup Makal Kanglipang Sinduna Numit asi palan toki North Tripura District ki Jolavasa dasu MSP North District Sinduna ahan poina marfuga taruk suba nupilal numit pangtoki Tharomda Saitya Parisat ki Thaupuren singna sarkari Manipuri in Kolkata nasu Sinduna marfuga taruk lak suba nupilal numit ngarang numidang Kolkata da ladiba Maitai nupi humfurom na sarkyaduna pangtokre Manipuri in Kolkata Women's Swing na Sinduna Terfology Playground Diaspora Mukundapur Kolkata da pangtoki ba thoramadada
MIK Women's Wing gi Thomi Singh yauna Kolkata da leiri nupi kyasu saruk yaduna national amadi state song sakpaga loinana football match amasu sanaduna hokdoki saruk yakibi MIK Women's Wing gi Thomi amana matamaduna ima oibi kyana ngasi mirol gi damak British single lanthengna mama leba ki damak amadi tungi mirol gi damak khanduna thawai thakiba singbu aikhoisu Manipuri nupi ama oina makhoi bu ningsingduna ima singda chen khiba mama leba nungsibagi wakhalon adubusu aikhoi khuding magna kawfom thokte khanduna Kolkata da leiriba nupi oibi kyana nupi lalnumet asi pangthokpani haiki XSSB Personal Welfare Association Imphal amadi Thokchom Youth Dynamic Association Taida anina punna sinduna India da Swastra Simabal SSB Linkhat Kibagi Humfuga Nithoi Subar Raising Day ki thoram amadi Manipur gi oinasu Thobal District ki Thokchom Village da ahan boina SSB koi Training Center hangdokibagi humfurak suba anniversary ki thoram ngasi Thobal District ki Thokchom Playground da pangtokre Tharamada All Manipur SSB Pensioner Welfare Association ki hanagi President so Eramba SSB ki Retired Assistant Commandant CS Tombi Sharma Retired Deputy Commandant K. Surja Kumar Retired Assistant Commandant M. Ranjit Yauna Association ki member Kyana Sarugaki Thoranga Mari Lainana SSB ki Retired Assistant Commandant CS Tombi Sharma I. Tombi Sharma na Hokiba Jahi English Singamaga Chamapan Humfuani Toy India China Aniki Marakta Land Tok Laba Matung India gi border area da Ladiba Miyambu Indian Amani Haiba Achitpa Wakalon Fawan Naba Madi Lebaki Lamkai Ngakpada Sarukya Hanabagi Damag Ingsok Lissingamaga Chamapan Humfuga Humdoi December gi Taraga Humdoida SSB Sem Kibani Jahi Anigi Matung Manipur da Thowal District Thokchom Village da Ahanba Oina SSB Kois Training Center Hangdokibani Hairaduna All Manipur SSB Pensioners Welfare Association ki member Pumna Makta Rising Days na Lakpada Yaifa Pauchel Piki Lamlai Kendra ki MLA ke Sibom Chana Kendra Siki Manung da Laiba Laikod Faijol ki Nauna Semgali Balampaki Fibam Ingsen Kre Kongchana Duga Mari Lena All Kharam Student Union Conference Organization Committee ki Secretary Angsingam Yai China January ki Kunga Humdoida Kullasta Pangtu Kadaba All Kharam Student Union Conference ki Damag Lampak Semkot Pagi Tangai Fadaba Lerakpani Lampa si Fazahandrabadi Thoram Sin Bayaroi Dabagi Fiba Moibana MLA ke Sibom Chana Lampak Semgot Bahurapani Lampak Sembada Changadaba Kulai Tarak Pakak Natana MLA Masalaktuna Yengshin Basta Kunjasina MLA Butagat Fungdoki India ki President Draupadi Murmu ki numinini ki Manipur Khongchara Salanjenari ba Kuki Singda Nahonana Asauba Pohle Haina Relief Camp Singda Lady ba Singna Penda ba Fongdokre Tampakta Lady ba Lanjenari ba Singdi President na Unaram ki Adubu Kangpok P Masung Yumlo Nariba Chingi Relief Camp Singda Lady ba Singi Oinadi Memorandum ama fawa Pishin na bagi Kudongchaba PB Kiti Hari Kangpopi District Internally Displaced Person Welfare Committee ki Wangangloi Daina Haukipna President gi Khongchara si boycott tawba leite adubu condemn tawi masina makhoida thamoi shohali President Murmuna Sanapati District ta chatlaga Kangpopi ki relief camp singda kari kidamak laktribano hangki Unlocking Your Blessings haiba thimda numit humni chathakadaba Manipur Baptist Convention Women Quadrennial Conference mangarang dagi Tamai Subdivision da leiba Liangmai Naga Association ki Manipur Center Church da hokrai hawdopagi thoram da MBC ki chairperson Tharmichon V Rongsung LNVA Center Church Tamai ki Pastor M Kaidamvo amadi atai church ki luchingbi kyasu sarokya ki thorom gi sarokamo oina souvenir phong bagalainana thoram pangthoklingai manungda tongan ba changdamna ba kyasu pangthokani hairi Baptist Churches Union India ki Annual Delegates Meeting Nungtek Part 2 Baptist Church Tangarang Pangthokre Meeting adu the Baptist Churches Union India ki Chairman Reverend Chingkui Luanang Gonmei amadi Secretary Reverend John Kim Pamaina sarukyaki Meeting adu the Baptist Churches Union India ki Silver Jubilee mathang chahi ki December ki taraga mathoi Inglisingani kunga tarukta Jeliangrong Baptist Church Tamenglong na pangthokpa loinana Mayapur Assam da sariba guest house si January Inglisingani kunga taruk fawbada loishin bahaina warim nakre Reverend Chingkui Po Remai amadi Reverend John Kim anina resource person oina sarukyaki Anal Nagasing amato oina punsinabagi pandam da unity right amangasi Anal Landruwoy Tanpi dalam thakre
anal land rule tanpi na sinduna lamthaki ba khongchara du January gi tang kun ga tare tagi kuntra fa ba bangthok ga doriba kuntra ga nipan suba general conference ka mari le na chatki bani hari biker yankhai rom na sar ga ki ba khongchara du gi matang da chief convener khaltar khampana hojik wari ba fiba masta anal sing amatoi na punsin ba yamna mathok tai haiki Manipur na yumbu oiduna state kuntraga nipana saruk yaduna Kumalampak indoor stadium na chathariba senior national judo championship 2025-26 ta gezi yankai gani thui Kanglup ta Manipur gi Lesang Them Nungsithoi Chanuna Haryana gi Ritu Maithiba piduna gold medal fangba ngamkibat natana Manipur gi ahanra medal account hangtok ngamkhre Nungsithoi Imphal West district ki manungchenna mayang Imphal thana Wangkai lekai digini mahak Manipur team gi coach oiriba A Surjit Maitegi meeting makhada mayang Imphal da leiba Brave Boys Association BBA da sanarakiba sanarwe amani hari Pangambam Ibohal Singh haukiba December ki taraga mathoi da masagi mayum kongba khetri lekai Imphal East da leikidrai mahak ne hiningai matamda Manipur Rowing Association ki founder president Swimming Federation of India ki former joint secretary Manipur Swimming Association ki former general secretary Rupmahal Theatre ki former secretary Taekwondo Federation of Manipur ki former president Wainana Manipur Jagoi Marup ki former executive member oiram ki Hauzilu silakpada maruibu paw omkan episari Kamjong district ki Indo-Myanmar border nakna leiriba Kasung village India ki khulni haibagi khudam oiba chakthung amata phangthongtri Oil pump sing da thau piba lep kibadagi petrol gi mamal black the liter da chamaga kuntha dagi chamaga yankai fawbi yonare Amadi lengak hek sembaga one family one job ki makhada imung khuding ki senthok lambi piraga irang na semetlon sokliba si mengkhata bo honarakani haina lamlai kendra gemele ke se bomchan haikre Hozifau gyona dia sibina senthok chari ba paw matanga selo sinjare mening tabiri ba punama po amkhana khurum chari